Ihi tura ad nɛeddi ad s-nefk awal, ad s-nefk asawaḍ i Mass Saduq Muḥend Arezqi, ad aɣ-d-yefk taḥawact ula d netta ɣef Dda Belqasem. Fell-as d aru ḍerfna, ɣas ulamma Dda Belqasem ayen yebɣun nenna-t-id fell-as, mačči d ayen ara yekfun. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, merḥba yes-wen irkelli. Belqasem Mesɛudi, c'est un rassembleur. La preuve, vous êtes tous là. Akka tellam dagi, tusam, i wakken ad t-id-tesmektim, i wakken ad s-terrem tajmilt. Ayɣer? Ɛla xaṭer argaz-agi d argaz meqqren. C'est un grand poète, c'est un grand journaliste. D argaz i yettxiḍin deg umeslay. D axiḍi i yettxiḍin deg umeslay. Imeslayen ur nesɛi ara lmeɛna, ur ttilin ara ɣur-s, ur nsellem ara ɣur-s. Ḥaca imeslayen yelhan, ḥaca imeslayen yeɛni yesɛan lmeɛna ara nsell ar Dda Belqasem. Nekkini meẓẓiyeɣ, xas akka yettwalam akka cabeɣ meqqreɣ cwiya, walakin nekkini Dda Belqasem-agi ssneɣ-t mi yuɣal d aḍeggal-nneɣ. Wama zik, ur nessin ara udem-is, nessen-it kan di ṛṛadyu, di la chaîne 2, nessen-it s nnuba n yeɣriben. D nnuba swayes i ɣ-izzuzun. Mkul layla ma d-ɛeddi deg yiḍ kra, ba izzuzun-aneɣ s tedwilt-ines. Tadwilt n yeɣriben, ma nehder-d fell-as, atan hedren-d akk imeddukal-is, leḥbab-is, les collègues-ines fell-as. D tadwilt i yessemlalen tasa d bu turew, akka, yexdem un pont, yexdem-d tiqenṭert gar imawlan, neɣ lɛibad, neɣ les citoyens yellan di Lezzayer, akked wigad yettɛicin di lɣerba. Lɣerba tebɛed u tewɛer, walakin netta yerra-tt fessuset, yerna yesqerb-itt-id. Lɣerba tewɛer u tebɛed. Netta yesqerb-itt-id ar s imawlan, ar les citoyens, en même temps yerra-tt fessuset. Ayɣer? Ɛla xaṭer s kra n win iɣaben, s kra n win yetɣerben, ahat yettu imawlan, ahat yettu lwacul, ahat yettu arraw-is, s nnuba n yeɣriben, ad d-yeḥnin, wa d-yuɣal, wa d-yekteb, wa d-yaru, wa d-iceyyeɛ. Et c'est vice versa. Daɣen, ma yella llan imawlan i yettun win yellan d aɣrib, ad t-id-smektin, ad uɣalen ad ḥewsen fell-as, ad t-kontaktin, et ainsi de suite. Zik ulac l'internet, ulac Facebook, ulac, walakin zemreɣ ad d-iniɣ nnuba n yeɣriben, i deg-s kullec. I deg-s i yella l'Instagram, i yella Facebook, i yella l'internet, i yella kullec. Ayɣer? Xaṭer c'est un pont, c'est un moyen de contact. Nesla-yasen akk diɣ, mi ara d-ssawalen ar nnuba-is, ad s-yini sɛiɣ mmi di lɣerba, acḥal n sna akkagi, aql-ak da ttḥewwiseɣ fell-as. Yezmer ad d-isiwel yiwen si Fransa neɣ ansi nniḍen, ad as-yini nekkini, acḥal ayagi mi d-ɣerbeɣ, mi d-ruḥeɣ, imawlan-iw neɣ lwacul-inu ǧǧiɣ-ten, awi kan ad ten-ẓreɣ, amek ara ten-ẓreɣ. Ihi, yeɛni, diɣ d tiqenṭert, c'est un pont gar lwacul yettɛicin di Lezzayer akked yeɣriben-nsen. Belqasem Mesɛudi, c'est un homme de culture. Belqasem Mesɛudi, c'est un homme de culture, c'est un homme cultivé. Yeɛni, j'ai eu l'occasion de le rencontrer, bien sûr, mi yuɣal d aḍeggal-nneɣ, waḥed deux ou trois fois. D amdan, yeɛni ur ihedder ara aṭas. Mi ara d-yini ameslay s lmizan deg umkan-is. Ma d lehder-agi fell-i n baṭel, ur nesɛi lmeɛna, ur ṣṣbeḍ ara. Yerna, mi d-nniɣ, yeɛni, c'est un homme de culture, il peut entamer tous les sujets. Tous les sujets. Mačči d le social kan, neɣ ad ikcem di la politique, ad ikcem di l'économie, di le social, di le sport, kullec. Yesɛa yiwet la culture énorme, meqqret mliḥ. Et, yeɛni, il tient, il peut parler de tout, il peut discuter de tout, et yettawzan imeslayen-is, ainsi de suite. Nnan-d akk imeddukal-is, akked leḥbab-is, akked les collègues-ines, yesɛa, nekkini, l'analyse-inu, yesɛa kra des expressions qui sont propres à lui. C'est des expressions, hein, kra n lǧumal, kra n lkalimat, Mass Ɛemyar, tessneḍ akka taɛrabt-agi akk. Ihi, yesɛa kra imeslayen d ayla-s. Xas d taqbaylit i nhedder, yeɛni, au quotidien, walakin ma ten-id-isemlil, yekker uɣebbar n waḍu. Ulac wi t-id-yennan ḥaca netta. Lǧehd umeslay, yeɛni, akkagi. D netta i d-yesnulfan même di lfutbal-agi, nekk tiyita qessiḥen. Nekkni nessen kan s taɛrabt ḍarba qawiya. Netta, yeɛni, muqel amek i tt-ixaḍ, amek i tt-id-irra, amek i tt-id-itraduit ɣer teqbaylit, tiyita qessiḥen. Mi ara yettiri lbalu Fergani, neɣ l'Arbès, neɣ les anciens, wigi akk umi d-necfa nekkni, akini, ah, tiyita qessiḥen. Ma neṭṭef di le-sport-agi, en tant que, yeɛni, d speaker, surtout JSK, nnan-d akk, yeɛni, wellah, ad awen-d-iniɣ la vérité, nekkni zik ur nesɛi ara les moyens. Tilivizyu-agi qlil bac ad tt-nwali, donc di ṛṛadyu kan i nesmeḥsis, ama d tidwilin, ama d les matchs, ama. Donc, asmi ara nsel, asmi ara nlɛeb JSK, surtout Tizi Wezzu, d netta i yettilin speaker du match. Donc, yesɛa akk imeslayen-agi, walakin nekkini ḥusseɣ belli yesɛa leḥrara. Ad as-tiniḍ d wis 12 deg wannar. D amlaɛbi wis 12 deg wannar. Ad as-tiniḍ d netta i yetttirin lbalu, i yettdriblin, ainsi de suite. S imeslayen-nni-ines igerrzen, yeɛni, yerna d taqbaylit, d taqbaylit iqquren, d taqbaylit iṣeḥḥan. Dda Belqasem, c'est un grand. Dda Belqasem, c'est un grand poète, c'est un grand speaker, c'est un grand journaliste. Lḥemdulillah, ula d kenwi, vous êtes des grands, hein, parce que ya ḥaca wigad meqqren ara d-ismektin win meqqren. Ma ilaq ad nini akka, ḥaca wigad meqqren ara d-ismektin win meqqren. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi d-tusam akkagi, imi s-terram tajmilt, imi t-id-tesmektam. Ncallah mkul aseggas ad t-id-nesmektay, yerna à vrai dire, normalement yal ass. Axaṭer il suffit ad teqqimeḍ weḥd-k, ad temmektiḍ nnuba n yeɣriben. Il suffit ad teqqimeḍ weḥd-k, ad temmektiḍ kra n ubaḍ deg ubaḍ. Yeɛni, xas akkagi yeǧǧa-yaneɣ, walakin ata yettɛic gar-aneɣ. Ayɣer? Axaṭer yeǧǧa-d agerruj, yeǧǧa-d agerruj s lxedma-ines, lxedma-ines zeddiget, lxedma-ines tgerrez mliḥ. Awufan les jeunes-agi yakk ad awin ssira-agi-ines, ad ṭṭfen di ssira-agi-ines, ad xedmen am netta. D netta, akka d-nnan akkagi imeddukal, d netta i d-yewwin tikkelt tamezwarut akk ɣer ṛṛadyu, ɣer chaîne 2, Meɛtub Lwennas. Meɛtub Lwennas, bla ma nehḍer fell-as, bla ma nenna-d, ur nelli ara ass-agi wakken ad ncekker Meɛtub, walakin c'est une personnalité publique, c'est une grande personnalité. Ama di la culture, ama di lfen, ama di tgiṭart-ines, et ainsi de suite. Donc, d netta i t-id-yewwin d amezwaru. Safi, un grand hommage i Belqasem Messaoudi di lecɣal-agi. C'est quelqu'un qui a rencontré les hommes de culture, les hommes de, les grands chanteurs. D netta i d-ixedmen tidwilin, i d-iṣeggiren, yeɛni, akkagi, kra imeslayen ɣef la culture, ɣef tmaziɣt, ixdem i tmaziɣt aṭas. Ixdem i tmaziɣt aṭas. Ahat lukan llan les moyens-agi llan tura, i iɛac imir-nni, cakkeɣ ça sera un grand exploit, ça sera une explosion de la culture-ines wala lxedma-ines ɣef tmaziɣt. Ihi, yuklal tajmilt meqqren, ahat akter n wakka, balak s yersen, ncallah. Mi sliɣ nnan-d belli kan ad s-nexdem un portrait, Belqasem Messaoudi, il mérite ad s-nexdem une statue. On doit penser à ériger une statue pour lui. U d amdan i iḥemmlen taddart-is, i iḥemmlen tamurt n Leqbayel, i iḥemmlen taqbaylit mliḥ. Nekk hedreɣ akked, j'ai eu l'occasion de parler avec lui. La preuve, iɛac di Lezzayer, yexdem di Lezzayer, yezdeɣ di Lezzayer, walakin yeǧǧa-d lewṣaya ad yenṭel di Tasaft Ugemmun, di taddart-is, gar lejdud-is, gar la famille-is, et ainsi de suite. C'est une preuve, iḥemmel tamurt-is, iḥemmel tamurt n Leqbayel, iḥemmel taddart-is mliḥ. Ihi, awufan lukan ad nxemmem, pourquoi pas, ad as-nexdem une statue. Axaṭer yuklal, yuklal, i wakken ad yeqqim gar-aneɣ, gar taddart-is, gar lwacul-is, i lebda. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ur ttɛeṭṭileɣ ara